moi sur de couverture. Ben non, failli me gâter. Puis là, ils sont où? Attention! C'est que ça passe proche. Tu veux chier? Ben tu y vas. Ok. Ah, je traverse. Je traverse. Derrière nous autres, derrière nous autres. Je les ai vus. T'as pas, check bien. Tu vas voir. Sur le toit, sur le toit. Sur le toit en haut. Il est en haut du tas de bois.